Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagayam, kadrama, kabianong, ken kalafeng. Alangaruden kalafeng. Kastoy ti surat ni pagayam tayong Ilyong, iti probinsya ti La Union, ken ka Mang Bianong. Sakbay man pa iti amin, kablaawan kayo iti naimbag nga orasyo mangbukbukal iti Lady L Productions. Naawisak mayt nagsurat, takayat kuman ti paiwanwan kan ka, kalpasan na maidrama to'y pakarikutak ita. May saak nga ama Mang Bianong. Ambisyoso ak, gapo siguro iti kinarigat ti biyag nadakkelak, iso akastuyak. Kastoy man arugyak ti amin, Mang Bianong. Ilyong, manganan, lakay. Oh, anyat masidangay bakit? Naglambo nga kiti ugot ti kamote. Adamot ang tibugong pinuspusak iti kalamanse. Ken nanggali pa kiti kamatis. Dayjayan ti sidaan tayo lakay. Mayat dayjay ta presko. Ay, Anyan day taasan na ay. Tanagunag lang arudan, nagatidog pa ay. kasanaw, kat inlaklakay, ken imbakbaketan ti kasta amasida. Anusan talatan na kanayon, day tanagang dod abuggoong. Agrek-reklamon ti kidnek bakit? Manmanaw ang malanitan ti subil da tao. No agila ko talang itinateng nga da kwartata. Ay, anya ngay day taataray ti biyag. Anyang arud ngay, kat saan tayo matabak nang. Agyaman tayo kit di tanasalun at tayo, nga oray awan makukwarta tayo. Ken, saan tayo matalumanglangan amangan? Kastoy latta na kanayon. Makauma. Maunat tantaon ngem di tapay napadasan tinagginawa. Piman. Ay na, makabanog matyag trabaho di taltalon. Inlaklakay ko latan ti kinamanalon ko. Agdengegak mampay ti drama iti silpong ko. Naimbag tada masagsagap to'y silpon ko wifi di takaruba. Ha? Nay, sino nga taday ta? Diyak pala na irugrug iti agdengeg iti drama at dan umay mang taktak. Mabitlaeng! Umayeng! Naimbag nga oras yo, tata. Sika magayam kardaw.
Anyat masapol mo. Kwa tata. Pasyari ko madyabalasang iyo. Ha? Apay asarong karam ket nasalun at nialita. Awan sakit na. Saan lang mo't ang masakit ti masarungkaran, tata? Pasensya kan ngem awan ni aleta. Napa ni di kabangibang nga ilay. Iti ayan daikit na. Kat no nakitak la itay, tata. Impakadak pa'y ngarod kan kuha na sarungkarak ita. Nakitam itay ang ita. Saan mon ang makita tanapan nga ruden ni di kabangibang nga ilay. Ha? Ken isardeng mon asar sarungkaran dyan ako straight to the point, Cardo. Saan ka akayat para iti anak ko? Anya? Iso asya kaun timang busted keng ka para iti anak ko. Anya kayo mutan tatang. Apay nga ngayon bagayo kin ni Cardo na pa nakijayan dante. Nagipulong gayam jelo ko. Nagchat kanyak tatang. Kinumusta na kiti kaadak iti ayan dante. Kat addaak laang matiti balay. Jak ngamin kayat ni Cardaw amang sarsarungkar keng ka. Padakmetla aman nalon. Anya nga dayta? Di mo lama panawanan ti taltalon na aleta. Agarapaap ka mabasit para dita bagaimana ko. Nasingpet ni Cardo tatang. Ay, ore man singpet namin na singpet. No agsaraw to matibuksit mo iti denana. Uray man baknang na amin na baknang. No konsumisyon tumot laang. Kan saan at tao ti trato na kanyak. Kay kayat kun adya man nalon tatang. Kan saan tong agsaraw ti buksit ko no ni Cardo ti makagasat ko ta nagagatmet tatang. Apay, inaklon mon ayati panagayat na. Ha? Saan pa tatang? Siguraduam lang aleta. Taadda kayat ko para keng ka. Anya? Da kayo ti agpili para kanyak? Sa nabali tapag saya atamot jay pilik para keng ka. Mabsog ton ti buksit ken bulsa na tao. Kapelyang, mabaling ka dito agpasyari di balayaw. Pasyarat ko man jay abuyo abalasang yo. Ha? Aboyo? Wala, nagatapbat ngamin kanyak. Mabaling ka di apasyarin tata. Ay, wala si Rex. Day talagayam. Anytime, mabalin mo ti sumarong ka rin jay balay. Kasla abuyon tumat ngamin dyan na kayo. Naghatap kanyak. Di kagdanag, tasyak ti makaamok ang kuwana? Nasaya at no kasta tata. Saan anaatap ni Aleta? Kasla suplada laeng ta. Siyempre, mabaing kang katabak ng ka, Sir Breaks. Nagado tilugan mo, ken nadapay negosyom. Iso nagasat dyan ako no korsonadam, sir. Talaga korsonadak tata. Napintas ngamin ni Aleta. Panagkita ket, iso ti kapintasan iti day ti alugar. Ay, siyempre, adda immalaan na, sir. Iso napintas, jay balasang ko. Agkorsonada ni Breaks, abak nang iti anak ko mangbiyanaw. Agpapautang ni Breaks kadagiti mannalon nga awan ti aramaten da iti panagtalon da, ket maysa akadakwadan mangbiyanaw. Isu maragsa kanaklaunay, idinamwak korsonada na ni Aleta nga anak ko. Diya kayat na diya Breaks tatang. Naglastog nugit kitaan nak. Diya kayat tikas diya agalag ti lalaki. Sapay pasikig no kumita. Nga dula amin na di mo madmadlaw. Uray ata damat paglastog na, tinarigat kadyay agin lalastog ngem awan met paglastog na. Ay basta tatang, diya kayat na diya Breaks.
Saan ko manatangkan ti ulo, maleta, di nakibabayin kin ni Brex. O mas asidag lang arudan ti riniuriw apirak. Ngem, ikugtar mo pa ilaan. Anya ngay dayta, aramatem man matautek mo, aleta. Tatang, Ni Sir Brex laki din tidimtang. Alala, urno sa munday tabagay, tasangwam ni Mr. Baknang. Agya mo nagtasinango na kaleta. Amom tunggal makikita ka. Tumimpintas ka. Sikalang tikas ka. Na idumduma ka talaga. ibaga mo no anya ti masapul mo. Kastagayan ti kayat mo. Direct to the point. Okay. Kayat ka, Aleta. Ha? Kayat ka nga'y kalaysa, no laki di tamayat ka. Amom nagaduti agpampantasya kanya ka babae. Nagasad ka? Tasi ka ti korsonada? Naa, Aklolin ako, Naleta. Tapno, ikalaysa ka na dagos. Saan lasin sila nakalaysa? En grande pa ya. Anya ngay, kumusta ti panagsarita yo ken ni Brex? jagla kursunada tatang. Panagsasao na pa'y lang kat saan na makapasa kanya. Naglastog ka nagpresko. Ay, jagla kaya tikas jagalad ti tao tatang. Anya nga rod ngay, ket adda nga rod ti paglastog na, mauawatam latan, alukas jay. Ay na, jagla bakan anos tatang. Di ka man nagbalin amulengleng, aleta. Sung batam kit din ni Brex, tapno bumaknang kamay. Mamin anumat lati sumong batan iti, wen aya. Pagbalbalin ng paila komplikado ti amin. Pakpakawan tatang. Di uray man awan ti bumakbak nang. Nukatukad mo ti panakidenak iti presko ken lastog a tao. Lakay, madimot ano pilitem kit din ti anak ta makiasawa iti di namot kayat. May sakamay ta kontrabida bakpakitan. Ilyong, Iturturong ko lang arudan iti pagsayaatan na di anak tangam kontra nakmay. kasano kat maasyanak ken ni Aleta, ta ipilit mo ken kuana ti di namot kayat. Sana balay, amok ama sursuro ng tumutlaang nga ayaten ni Breaks. Uray kita Hay, jak amukeng ka. Ambisyoso ka launay. Pati anak ta, kayat mo nga aramatan tapno sumaya at tibiyag mo. Ay sus, saan la para kanyak magda? Ni Aleta tinagnang runa ang mairanod no makiasawa ka ni Breaks. Utek ti aramatan ngagpanunot magda. Saan adapan akakalkalyo akas ijay dapan ni Kardaw. Manalon lang aruden da tao. Manalon manain ti agbalin na manugang kao. Sa balimot aputahin no iti makan kuma. Kunaklakit din o din akong sarungkaran, Kardo. Mabalinayamot ajak sarungkaran ti apple of the eye kaw. Agasam nga data. Talaga mo't, sapsapulan na ka ti panagkitak. Tano di ka makita iti may nga aldaw, saan na kumpleto ti aldaw ko, Aleta? Nakalusot kamat api masyar, Kardaw. Kwa, tata. Di mat imbaga kadimon sarsarungkaran ti anak ko. Ha? Tatang, saan kumamot ka sa ti panagsasauyo akin ni Kardo? Apay aya ngay sakit mo day tatao, ket jak nga rod kursonada para keng ka. Alakar daw, agawid kan. Ha? Tatang, Anya pailat kukuam ngay, na ilit una yan ti balay may. Agawid ka na, at dapay mang sarungkar iti anak ko.
Anya ka dito may paikukan ka, Tatay Leong? Ay, sir, umutang ako mano at dapan nakabalin na. Anya? Sa kaag kumadyay nakasaldadagak, tano, jak masaka nga aging gainton o may alawas ket. Kukuan jay ng salda. Kasta nga 20 nagsaritaan may, sir. Kastaya. Kakaisuna day jay ataltalon ko, sir. Insaldak day jay idi na ospital ni bakit ko. Awanan ti pagbiyagan may no alaanan jay ng salda. Okay, di kagda nagtata. Tulungan ka. Ha? Agpaisaw? Wan, tata, tulungan ka. Oray, di mo bayadan ti ited ko akwartakan ka. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Anya day ta a kondisyon? Ikalaysak ni Aleta nga anak yo, tata. Anya? Anya, Tatay Leong? Mayat kayo, iti day ta a kondisyon ko? Pinautangan nak nga road ni Breaks, ket nasakak ti nakasalda a dagat mangbianaw. Ngem nalaos ti panagkadkad ni Aleta nga anak ko, makikalay sa akin ni Breaks. Diyak nga raw nagsardeng nangal alukoy kan kwa na mangbianaw. Kasi tayo na minsan, Tatang, mamin ano ka di nga ibagak kada kayo. Jak tumaki asawa iti dayji a bricks. Mamin ano ayamat ti panakisarita kang kaalita? Insapsapol ko lang arudan ti pagimbagam. Di ka pala umayon, Mike. Apay ngamin ngay pilit yu ti jak kayat. Imbag kumaano da kayo ti makidan na. Nagtaer ni Brex, kanbak ng pay, anya ayat ti sa pulam. Jak nga rod magusto ang tatang. Anya nga iti maramidak. Siyak ti amam, Aleta. Siyak ti adda amakam mo iti pagsayaatam. No imbagak makiasawa ka kin ni Brex, makiasawa ka nga rudan kang kuana. Tuldok! Period! Lakay, kaasimot di anak ta ipilit mo ti kayat mo kan kuana. Ang mga noan niya pa iti mapanunot ng haramidan. May saka mo magda. Isuan na pigsa ti pakinakam ni Aleta amang kontra-kontra kanyak ay ayuna Mike. Gapo, tamariknak ti marikrik nana. Nalakaaya mo ti makiasawa iti di mo kursonada. Adula amin dayta, itala dayta, ngem no agasawa dan ken ni Breaks, masursurunan taon nga ayaten. Laglagi pom no saan aga po ken ni Breaks, napukaw kumanjay na isalda adagata. Yurnungan talaang antinted na akwartaken ka, tapno mabayadan ta. Kano pa'y nga'y ang makaurnong ta? Naunat tantaon, di ta pa'y nakaurnong iti umanay a pagbayad ta ken ni Breaks. Apay aya, nagdagulit ka, Kardaw. Mamin, ano ka di nga ibagak? Adimon sarsarungkaran ti anak ko? Di ka di makawawat? Nagtangken day tao lumaod. Tata? Kaslad ti paglaslastog mo ang mga sawe di anak ko, ket agpadatamot lang arod ako markaramot iti daga. Apay, kayat mo mait, apagkaramutin to iti daga di anak ko? Awan asim no kasta. Oray itala sarong karak na Aleta, tata. Anya? Maudin day ti apan ang sarong karko it anak yo. Sapay kumata didak papanawon, tata. Sapay nagdagulit ka? Agpakpakasiak, tata. Maudi at talagang day to eh. Jakton sarsarong karan ta anak yo. Sir Breaks, nakapasyar ka, Mike. Wan, tata, ada ka din ni Aleta? Sarong karak ko, ma?
Ay, adda sir. Ala, umunag ka pa'y. Agyaman nagtata? Ala, itugtugaw mo pa'y sir. Agyaman nagtata? Magda! Ayaban man ni Aleta dita silid na. Ibagam nga da ni Sir Breaks. Wan, mabait laang. Urayin talabi ito na, sir. Rumarin day jay iti silid na. Amuyo, kaya't kun nga ikalay sa ti anak yo? Ha? Lakay, Sir Brex, awan ni Aleta iti silid na. Ha? Anya? Kasano nga awan? Papanan na kumangay kat sardam. Nakitak da ito'y iti kaama na. Ha? Surat mo't day ta. Uwan, surat ni Aleta. Ibagbagaan na dito'y asimburuton ka ni Cardo. Nagtaraydan, lakay! Anya! Nakitaray ni Aleta nga anak ko ken ni Cardo Mangbianong. Nalaos nga raw ti pungtot ni Sir Breaks kanyak. Ngem awanan te naaramidan na. Ininot ko nga raw da binaybayadan ti kwarta nga impautang na kanyak. Pinang sakak ite nakasalda adagak. Ita, duwan ti apu ko ken ni Aleta nga anak ko Mangbianong. Ngem dinan kayat ti agpakita kada kamay. Manipod nakitaray. Saan apulos nagparparang. Kaguran ak unay gapu iti kasla panangilaklakok kanaw kenkwana. Anya nga tate kasayaatan nga ramidag Mangbianong tapno maay-ayo kaun di anak kau anak itaray tapno agpakitan kada kamay. Toy si dadaan iti balakad mo, Ilyong iti probinsya te La Union. Pagayam Ilyong, no patsyem nakalabsing ka iti panagtalag bunga ti maday panangimaton iti sabali a tao nang runa iti bukod nga anak mo. Masapul masursurum met ti mamakawan iti bukod mo bagay. Iti day awagas makatulong mangwayawayamot laken ka. Saan ka paidagal iti may sabanag nabayagay napasamak. Saan mo na lagditan wenno babalawen tabagem iti pamatay nga impalubos mo mapasamak ti insidente. Saan mo kuman tormentuan ta panunot mo nga inranta na asaan nakaasinurot. Napatig ngamin kadagiti anak, ti panangtrato kadakwada ti naganakda, nga uray kasla awan ti bibiyang da. Saan man nga ipakita ti anak mo, posible nagbababawe iti inaramid na kan nagleddaang ngamin inupay na ka. Ken tandaanam at panagsublay ti mayat panakilangan mo iti anak mo ket mapagbaligyan tumutlaeng taawan ti sugat asaan nga aglunet. Agbali na leksyon ken ka ati kapanunutan dagiti ubeng wenno anak tayo ken ti aramiden da ket saan akapada iti noanya ti panirigan ti nataengan. Alright! Allah, kastan pagayam, aging gangay ti sumaranaw ngayon tayo panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!